Хостел кӧп хадылығ турадағы ікі комнаталығ квартирада орнах парған. Полда пір дее ниме чоғыл. Мында тохтаан кізі позының артынҷағын тӱзеніп алча. Ідіс-хамыс паза чуунҷаң нимелер ідӧк пости. Душта кізі кӧп полза, 10 на минута поларға чарадылча. Андағ правила узир алнында прайзы чайынып аларға маңнанзын тіп кирілген. Че мындағ оңдайлар ӱчӱн пір ахча даа алылбинча, прай тикке. Нурзиля Гильманова Ағбанзар Уфадағы пенсионерлернең хада килген. Мының алнында олар альпинизмнең айғасханнар, іргек тағзар чол тутчалар. Хостелдегі ӧнетін книгада танығлар ит салғаннар. Пір ай аразына квартирада 47 кізі тохтаан, прайзы пу орыннаңар интернет пастыра піліп алған. Аалҷылар Польшадаң, Ортын Россиядаң, Уралдаң, Владивостоктаң кил парғаннар. Ирина чурт ӱчӱн хорадығларны прай позы тӧлепче, туристтерге чиис пісір пирче. Ол ырах чорыхтар тузында позын азыраан таныс нимес кізілерге мындағ оңдайнаң алғызын читірче. Халғанҷы 2 чыл аразына ол 10 хазнада пол пар килген. Чорыхчылар туразы Ағбанда чайғы тооза тоғынар. Мында тохтир ӱчӱн чурт ээзінең пічік алызып, интернет пастыра пазын саларға кирек. Хоза танығ мында тамкы тартарға, арағы ізерге чарабас. Аны сайбаан чонны сах андох сығара сӱрібісчелер.